Alhamdulillah pengantaran kulkas showcase-nya sudah sampai di toko sekitar jam 8 malam dan langsung dikasih turun sama abang ini yang mengantarkan, dan tidak ada yang bantu ini, cuma satu orang yang luar biasa ini. Dan kulkas showcase yang satunya lagi ini mulai mau dikasih turun ini. Alhamdulillah kulkasnya sudah sampai di toko dengan selamat. Ini kulkas showcase merek Sangking sebanyak 2 unit. Ini alhamdulillah, semoga semakin laris aja ini minumannya. Dan insyaallah besok pagi kita akan unboxing ini kulkas showcase nya guys. Oke, sampai di sini dulu, terima kasih.